Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗ, ҫӗршыври паллӑ ӳнерҫӗ, Раҫҫей халӑх художникӗ Ревель Федоров пиртен уйрӑлса кайрӗ. Вӑл 92 ҫулта пулнӑ. Ревель Федорович Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче 1929 ҫулхи раштав уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл Кокель вӗренекенӗ. Ревель Федоров 1963 ҫулта Алексей Кокель Харьковра уҫнӑ ӳнер институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Чун туртӑмӗпех пулӗ Чӑваш Ене таврӑннӑ. Унӑн ӗҫӗсене хӑйне евӗрлӗ график пек, ытарлӑх мелӗпе, портретпа пейзаж жанрӗсене пӗрлештерсе ӳкернӗ сӑнарсем урлӑ палласа илме пулать. Раҫҫей культуринчи паллӑ ҫынсен сӑнарӗсене, историпе ҫыхӑннӑ сюжетсене те асӑрхама пулать. Халӑх шӑпи, этемлӗхӗн ӗмӗрхи пахалӑхӗсем авалхи мифологина ытларах кӑсӑклантарнӑ. Ӳнерҫӗн ӗҫӗсем Чӑваш Енри, Раҫҫейри, Европӑри ҫӗршывсенчи музейсенче упранаҫҫӗ. Ревель Федоровича юлашки ҫула ӑсатма республикӑри резерв фондӗнчен укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Ревель Федоровпа Яков Ухсай ячӗллӗ культура ҫуртӗнче чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 11 сехет те 30 минутра сывпуллашаҫҫӗ. Маншӑн вӑл учитель, маншӑн вӑл атте евӗр хаклӑ ҫын. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире ҫамрӑк ӳнерҫӗсене мӗн пӗчӗкрен теме пулать пӗрле илсе ҫӳресе вӗрентсе, тӗрӗс енле утма вӗрентсе 30-40 ҫулхи ҫамрӑк ӳнерҫӗсене вӑл хӑйпе юнашар тытса вӗрентсе ӳнерҫӗ меслетне, ӑс-тӑнне, вӑй-халне, тӗнче курӑмне ҫав тӑрӑшнипе эпир хальхи пурнӑҫра ҫак никӗсе тытса тӑратпӑр.